makuda. Atur puspanjalin titiang. Pinaka atur pasuksmaning manah. Saking rombongan drama gong Praja Winangun Budaya. Raya jagi pacang ngaturang ayah-ayahan marupa sesolahan drama gong. Angayu bagia pisan titiang. Prasida tur. kekawian titiang wengi muda, menawi tuna menawi kirang. Ikan-ikan kadi mangkin wantah tan pelah makadi. Sloka sané gumanti aturang titiang. Lempuyang manggih purana. Makasetanan Ida Hyang Geni Jaya. Kantun kirang, yadian kantun tuna. Sané gumanti mangda prasida ngajegang seni lan Rumasa titiang ring padéwékan kantun tuna. Rikanjekan kadi mangkin titiang gumanti amrih ring sajeroning pinunas, nglungsur paladat paajah-ajah, kalih piteket-piteket majeng ring Sang Maraga Sujana, Sang Maraga Oneng uning ring sajeroning drama gong. Raka kabénjangan, prasida titiang jagi pacang nglanturang daging lelampahan titiang. Inggih. Makadi asapunika, minakadi purwakaning atur titiang. Asapunapi sajangkepnyané, iring. Piarsayang kalih cingak pamargi malih. Maka wasanané ngatur, titiang ngaturang puja parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Endemi. Sing, anak ajak kok, omné masih ajak kok. Omné satu belakang. Tawang ada né. Omikron. Sekeluarga nih. Satu keluarga. Ini warané ajak kok, masih warané. Ini anak Cina warané. Sing tawang sih. Adané sing tawang. Wah, ini vaksin adané. Tuh, vaksin lén, tuh. Ini vaksin. Apa perangané kita ini nyatu nyatu? Anak pedagang elektronik. Tawang pedagang elektronik Cina itu. Barangné poster. Poster. Ah, poster. Ini vaksin. Aduh, yang mana sih, kurang ajar. Tumben madraman, yén biasané cang anak dadi kartala. Oh. Pidan kasudraman ada yang ngayah dini. Semeton ida dané éling kén tiang. Sing pocol cai buang masati. Apa krana kéto? Adané dini di pasraman Nila Yama. Imati. Kadén sadina-dina sawai-wai rapuh tunas aja. Imati kan seken telep. Hari Minggu. Aduh, demen ati nih. Aduh. Tapi kan kéné lur namai lur. Yadiastun tuang tiban yakup miniken OPD ni. Upakara upacara ngidang nyetop ni OPD ni. Kéwala masyarakaté sing ngidang, kayuné bakal ngajegang seni adat lan budaya. Semacam tradisi ada sebelum jalan. Nah. Ada dulu oleh budaya itu. Mapan nih kamu indung nih rako di Bali, kedasarnya nih madan adat, seni, lan budaya. Nah. Sila. Nah, benar. Dar, lawan. Sila. Penting itu hadir. Generasi muda dan ini. Oh. Jadi astun, jadi ratu, jadi juga sama, dan tadi. Maksudnya masih muda, dan tadi meneruskan apa ini, aja-aja. Artinya yang tua zaman karo jani, adané raga nunas aja dini pasraman, kéngkén carané mengaktualisasikan ke masyarakat, mengaktualisasikan. Mengimplementasikan. Mengimplementasikan. Merealisasikan. Merealisasikan. Ci ngorang bisa magending. Apa ngorang ci gending ci né bisa? Ah. Gending apa nih? Lagu Bali. Lagu Bali. Lagu sakral. Apa? Sakral, sakral. Sakral listrik, no. Sakral. Oh, sakral. Ah, begitu. Sakral. Sakral. Ah. Sedut. Oh. Apa cai dengan kedep basang anak ningoh, ha? Mara nyumuné ci mau magending menagi nyedut. Sedut, sedut. Man, man, kéngkén, kéngkén misi ben ada sambungané. Sedut. Dot, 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 dot. Siapa ci miripnya? Oh, mengal-engalan. Terus ane urine selidan mai. Kedini pakai GP paling cai. Oh, rasa. Sampingan ciné busan. Dondén ci ngaku kén déwék cainé dueg. Waduh. Iya, diastun amen kén ja dueg cainé kuala inget. Di atas langit masih ada langit. Wéh, sila, sila. Kanti ngeling cai magending, Lut. Oh, itu artiné iraga sing dadi ini. Ya, diastun amen kén ja duegé. Nah, datang ada orang di atas langit masih ya. Nih, peringatan. Oh, cara zaman jani nak ulian raos, ulian munyi. Ada puas itu nimitanto menemu suka, puas itu nimitanto menemu duka. Oh, ingetang to, artiné ulian raos, ulian munyi, iraga nepukin kanti, nepukin nyama, nepukin musuh. Artiné mengaktualisasikan, artiné iraga nunas saja di pakraman. Jadi, secara tradisional. Secara tradisi. Jadi secara modern, modern masih ada harus dikolaborasikan. Nah, apa? Komputer, magenep jani nak zaman IT. Makejang soroh komputer online. Aduh, jani aku magending. Komputer lu kan gini. Lek, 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 lek. Oh, biasa kan gitu. 10 jari. Ini biasa 10 jari. Ya, 10 jari, ini 10 jari. Gitu. Oh, jari baru aja. Pasti ngenot akun. Oh, to nak kudo, to nak kudo, nak kudo. Itu di kontrol A. Kontrol A. Begitu. Apa kontrol A? Kontrol A, jam, aku udah pada delete. Delete? Oh, dihapus. Oh. Saja, saja, benar, Lur. Genep maan pelajaran jani, pelajaran mulai online. Daring. Kuota maan. Oke, kemarin daring sing mang ide daring. Udah harus mayar. Tidak penting. Penting, penting aja, Penny. Penny. Dot. Liang pianaké laliang, tiang sing nyidang, tiang kondén gajian. Dot ngajak kurenan ka salon, mara tiang buka, pikir dompété begaon. macem-macem. Sosial politik budaya aja. Penabuh di ketakuan aduh. Nyén, nyén. Tukang kendangé tawang? Hah? Sing tawang. Anak umah seni, pabrik seni. Cai dini awak. Nah, jani kén kéné. Oh, jani sing dadi kéto. Wah, drama to. Bangga. Drama, apa sing ada kéto? Drama. Kena iraga ngelah kesugihan to. Nah, sing dadi. Jani pamekas kéné, Lur. Adané dini pamekas di pasraman. Pamekas. Ada nyama ané mula paling, ané paling senek. Putu I Madé. Bagus. Bagus. Sing ada malah nyaman Madé, sing ada malah. Jani jalan ia, jani ajak matimbang wirasa, Lur. Mirip kéngkén, mirip bakal ada ané bakal ngopi.